Taka þarf byrlunarmálum að meira alvöru að mati Stígamóta og baráttu hópsins Öfga. Dæmi eru að ekki fái sjúkrabíll þegar eftir því kallað og erfitt getur reynst að fá blóðprufur til að staðfesta byrlun og ástandið skrifað á eigin neyslu. Forsætisráðherra segir Alþingi ekki verða sett fyrir en undirbúningskjörbréfa nefnd hafi lokið störfum. Afar ólíklegt sé að ný ríkisstjórn verði kynnt fyrir þann tíma. Viðræður formanna flokkanna gangi vel. Sóttvarna yfirvöld í Bandaríkjunum og Evrópu íhuga bólusetja ung börn við kórónuveirunni og sóttvarnalæknir segir að staðan verði metin hér á landi, 60 og eldri býðst nú þriðja sprautan. Gripið hefur verið til harðara takmarkana víða í Austur-Evrópu vegna fjölgunar COVID-smita. Heilbrigðiskerfið í Rúmeníu komið að þolmörkum og fólk yfir 60 í Moskvu beðið að halda sig heima í 4 mánuði. Köttur frá Akureyri þótti fallegastur allra á haustsýningu Kattaræktarfélags Íslands á dögunum. Eigendurnir sem sjálfur hafa keppt í svipaðri keppni segjast hafa gefið kisa góð ráð áður en hann steig á stóra sviðið. Komið sæl. Talskona Stígamóta segir dæmi að fólk sem telur sig hafa verið byrlað Ólivian fá ekki sjúkrabíl þegar eftir því kallað. Eins getur verið erfitt að fá teknar blóðprufur. Einn meðlimur Öfga sem sjálf hefur lent í byrlun kallar eftir skýrari verkferlum til að taka á þessum brotum. 8% sem leita til Stígamóta vegna nauðgana telja þeim hafi verið byrlað en ekki tekst þó alltaf að framkvæma glæpin. Það kom alltaf til okkar reglulega fólk sem hefur upplifað byrlun án þess að hafa lent í öðru ofbeldisbroti í kjölfarið eins og nauðgun eða einhverjum öðrum glæp. Og þau upplifa oft algjört ráðaleysi og úrræðaleysi. Þau kannski kalla eftir sjúkrabíl og fá ekki aðstoð eða leita til spítalans og fá ekki blóðpröfur að vegna þess að var ekki annað ofbeldi sem að varði í kjölfarið. Og byrlun algeng eins og Twitterfærsla frá meðlimi hópsins Öfgar gefur til kynna. Þar spurt, hvar varst þú þegar þér var byrlað? 137 höfðu skrifað við færslunarskömmu fyrir fréttir og þar eru nefndir hinir ýmsu skemmtistaðir en líka vinnustaðapartí og útiháttíðir. Þá lýsa margir að þeim hafi verið neitað eituröfnapróf og ástandið skrifað á eigin neyslu. Fréttastofa hefur reynt að fá tölfræði upplýsingar í dag en skráning virðist ekki markviss þegar grunur byrlun. Hjá neyðalínunni slíkt ekki skráð sérstaklega en í 33 tilvikum síðustu 2 ár var slíkt skráð í athugasemdum í kerfinu. Hjá lögreglunni verið að fara handvirt í gegnum skráningar til að fá betri mynd af umfanginu. Það þarf að herja á lögreglu, neyðalínu og heilbrigðiskerfið eða sérstaklega aðallega bráðamóttökuna. Það þarf að breyta verkferlum á þessum stöðum. Það náttúrulega ekki til laga á hvað þetta, en til þess að laga á hvað virki þarf fyrst að taka til á hinum stöðunum. Það hægt að skoða lagaramann og gera það skýrara að þetta megi ekki. Skemmtistaðarnir geta verið skýrari með verklag og þjálfað betur starfsfólk til þess að þekkja einkenni byrlana og passa betur upp á fólk sem er meðvindalítið inn á stöðunum þeirra. Og síðan þetta bottom line alltaf það að það eru gerundinni sem bera ábyrða á þessu og þeir verða bara að hætta byrla og hætta nauðga. Ninna Karla hefur sjálf reynslu af byrlun og mann brotakennt eftir því þegar tilraun var gerð til að nauðga henni inn á skemmtistað. Svo man ég bara svona brot og brot. Hann dregur minn á baðherbergi inn í bás og það voru bara einhverjar englar, einhverjar ókunnugar stelpur sem að drógu mig undan hurðinni, bara út úr básnum og ég einhvern veginn næja að stynja upp símanúmerinu hjá þáverandi kærastan mínum og það hringi hann og hann kemur að sækja mig og fer með mig heim og vakir yfir mér alla nóttina. Ég eiginlega handviss það að ef þær hefði ekki verið þarna þá hefði mér verið nauðgað þetta kvöld. Og hingað komið Hrönn Stefánsdóttir, verkefnastjóri neyðarmóttöku kynferðisbrota. Nú, það hafa 100 sagt frá því á netinu að þeim hafi verið byrlað. Hvað þarf að þínu mati að gera til þess að uppræta þetta? Það þarf að fara í bara átak, samfélagslegt átak í að fræða. Og svo er það eins og Steinun var að minnast á aðan í fréttinni að það þarf að beina sjónum að gerendum. Þetta er til vand með farið. Af því að einkennin geta verið svipuð og eins og áfengisáhrif. Þannig að við getum ekki sagt á bráðamóttökunni þér var byrlað. Við getum ekki tekið þessar blóðpröfur
nema það sé hafin einhver rannsókn á máli. En eru þessi einkenni, eru þau augljós? Þau eru, þau, sko það sem brotaþóla lýsa, sérstaklega þegar við, að við tökum móti brotaþólum sem telja sér að hafa verið byrla, þá lýsa er þessum miklu áhrifum bara sem gerast á einhverju nokkrum mínútum, Já. Það sem þau missa stjórn á, á hérna, bæði tíma og rúmi og jafnvel máttleysi á fótum og missa jafnvel einhver tíma ramma úr. Þannig að það dramatískari áhrif af þessu, en það kom fram hér í fréttir undan að þyrfti skýrari verkferla til þess að taka á þessum brotum. Er tekið að nægilega mikill alvöru á þeim? Sko, bráðamóttakan er fyrst og fremst að hugsa velferð og heilsu einstaklingar sem þanga leita. Þannig að við hlúum að fólki og hvort sem það er að einstaklingar komi og verði hjá okkur í eftirliti, fá jafnvel vökva og það er tekin einhverja blóðprufur með tildi til áfengis, maks. En við getum ekki, það er rannsóknastofa í hérna, háskólans sem að rannsakar hérna, þessi, hvort það séu lyf eða önnur vímuefni í blóði eða þvagi og það er ekki gert nema sé hafin einhver rannsókn á máli. Þannig að það er rauninni langur vegur núna í þessu máli. Það er það. Fræðslan og... Fræðslan, já. Neyðamóttakan er þannig að ef að brotaþóli kemur til okkar og lýsir þessum áhrifum eða öðrum áfengis eða bara, já, áhrifum af hérna og jafnvel einhver myndu kynferðsbroti eða broti, að þá er alltaf tekið blóð og þvag og rannsakað ef það er kert. Hrönn Stefánsdóttir, takk hérlega fyrir að koma hingað til okkar og útskýra þetta. Og við snúum okkur á stjórnmálunum því forsætisráðherra segir ljóst að Alþingi verði ekki sett fyrir en undirbúningskjörbréfanefnd hafi lokið störfum og afar ólíklegt sé að ný ríkisstjórn verði kynnt fyrir þann tíma. Hún segir viðræður stjórnarmyndun ganga vel en ekki sé farið að ræða skiptingu ráðuneyta. Það er sléttur mánuði frá alþingiskosningum sem fóru fram 25. september síðastliðin. Ríkisstjórnin hélt velli og síðustu vikurnar hafa farið í viðræður formannaflokkana myndun nýrra ríkisstjórnar og undirbúning á nýjum stjórnarsáttmála. Hvernig miðar viðræðum ykkar áfram? Þeim miðar ágætlega. Við höfum verið að fara yfir svona einstaka málaflokka, höfum við raunum verið að því undanfarnar vikur og erum auðvitað búin að vera setja niður á blað svona ákveðin efnisatri í þeim efnum, þannig að þessu hefur miðað ágætlega, já. Hvað eru stærstu málaflokkanir? Já, stærstu kannski áskoranir framundan eru þetta áskoranir sem tengjast lofslagsvanni, sem tengjast stöður ríkisfjármála og efnahagsmála og hvernig við ætlum okkur að í raun og veru byggja upp á loknum heimsfaraldri. Katrín segir viðræðurnar ekki ganga hægt. Það sé starfandi ríkisstjórn í landinu sem haldi sína reglulegu fundi á þriðjudögum mikilvæg mál. Og það þannig þó að þetta séu sömu flokkar að ræða saman, þá þetta samt þannig að það skiptir máli að horfa til endurnýjans umboðs, nýrra verkefna og nýju kjörtímabil og það tekur bara ellan tíma. Eru þið farin að ræða af alvöru skiptingu ráðuneyta? Nei, það eins og ég segi verður ekki gert af neinni alvöru fyrir en málefnasamningu liggur fyrir. Nú hefur komið fram að kjörbréfanefnd muni ekki ljúka störfum fyrir í næstu viku í fyrsta lagi. Katrín segir þá staðreynd ekki hafa áhrif á viðræðurnar sjálfar sem haldi áfram. Hins verður alveg ljóst að þing verður ekki sett fyrir en undirbúningskjörbréfanefnd hefur lokið störfum og þá væntanlega skilað drögum að niðurstöðu til kjörbréfanefnda sem svo verður kosin þá þegar þing er sett. Er ekki ólíklegt að þið kynni nýja ríkisstjórn og nýjan stjórnarsáttmála áður en kjörbréfanefnd lýkur störfum? Jú, ég myndi nú telja að við eigum ennþá töluvert eftir að vinnu líka og mér finnst líka líklegt að við viljum auðvitað sjá til lands í því hver niðurstað undirbúningskjörbréfanefndar verður. Þannig að svona línur verði orðna skýrar hvað varðar þingsetningu og annað henni tengt. Og Einar, þú ætlar að fjalla nánar talninguna í Kastljósi eftir? Já, þetta ótrúlega merkilegt mál. Sko, mannlegu mistökin sem að yfirkjörstjórn í norðvestu kjördæmi segir að hafi orðið eru eiginlega tölfræðilega ómöguleg. Það að nýju atkvæði sem voru vitlustalin af nærri 18.000 atkvæðum í heild í kjördæminu hafi öll endað í einum 50 atkvæðabunka sem viðreist, með viðreisnar atkvæðum.
Það í stóra samhenginu svo ólíklegt að geti gerst. Þannig að við ætlum að fara aðeins yfir þetta kærumálin og fleira. Þeir koma til mín Karl Gauti Hjaltason, miðflokki og Guðmundur Gunnarsson, þingmaður, sem að átti að verða þingmaður viðreisnar. Já, var uppbóta þingmaður sem er raun og verið átti að vera inn en datt út. Og ætlum bara að fara yfir hvað á að gera í þessu og hvað var að framkvæmdinni. Kastlu svo eftir. Takk fyrir þetta, Einar. Við snúum okkur allt öðru. Sóttvarnalæknir segir að skoða þurfi bólusetningar ungra barna við koronaveirusmiti með opnum huga. 60 og eldri verður nú boðin þriðja sprautan og til skoðunar að bjóða hana yngra fólki. Til stendur að stytta sóttkví og einangrun barna og bólusetra. Undanfarna viku hafa 470 koronaveirusmit greinst innanlands og meðal þeirra eru 7 starfsmenn lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu. Nú eru 757 virk smit í landinu, þar af hátt í 200 hjá börnum 12 ára og yngri og 46 hjá 5 ára og yngri. Matvæla og lyfja eftirlit Bandaríkjanna og Sóttvarnastofnun Evrópu meta nú hvort bólusetja eigi börn niður í 5 ára aldur. Við bara bíðum á þetta og sjáum hvaða niðurstaða kemur frá þeim. Fylgdist þér að koma til greina, komist þau að þeir niðurstaða börnin megi fá bóluefnið? Já, við bara þurfum að skoða það með opnum huga og sjá niðurstöðurnar sem að þeir koma með, bæði varandi öryggi og verkun bóluefnisins, þannig að við sjáum bara til. Þórólfur leggur nú lokahönd á tillögur til heilbrigðisráðherra að stytta einangrun og sóttkví hjá börnum og bólusettum. Einangrun getur þá farið niður í 7 daga og sóttkvíin getur farið niður í 5 daga. Nú þegar hefur afmörkuðum hópum búðast að fá þriðjusbrautuna svokallaðan örvunarskammt. Við höfum núna verið að leggja áherslu á eldri einstaklinga, fólk sem 60 ára og eldra og sömuleiðis heilbrigðisstarfsmenn, framlínu starfsmenn þar og fólk sem undirliggjandi vandamál. Mun almenningi standa til boða örvunarskammtur? Já, það hefur ekki verið tekin ákvörðun það en svona það gæti alveg eins verið en hvenær það verður ekki gott að segja að þessari stundu. Það þarf að líða allavega 6 mánuður svona hjá flestum á milli annars og þriða skammts þannig að til að ná sem bestri í verkun. Þannig að það kemur bara í ljós núna næstu vikum og mánuðum. Ef við höldum áfram að sjá mikið af smitum hjá bólusettum, þá held ég að það gæti orðið góð leið að gera það. Yfirstandandi bylgja COVID-19 faraldursins stefnir í að vera svo skæðasta víða í austur Evrópu. Ráðstafanir eru ýmiskonar frá því að fresta læknismeðferðum sem eiga bíða yfir í að skipa fólki yfir 60 að halda sig heima í 4 mánuði. Í Lettlandi eru dagleg smit þessa dagana fleiri en í fyrri bylgjum faraldursins og fóru yfir 3000 í fyrsta sinn fyrir helgi. Ferðabanni hefur verið komið á til 15. nóvember og öllum verslunum sem ekki selja nauðsynjar verður lokað þanga til. Ég doma ekki maður sætt búsins grúta. Ég sportist þess að prata í eitt ströðinjum. Takk að ég á pagaðskjöld manni í snemt í get zema ára á ströðinjum. Í nágrannaríkinu Eyslandi hafa smittölur verið á hraðri uppleið þó að þar sé bylgjan ekki orðin jafn slæm og þær fyrri. COVID-sjúklingum hefur fjölgað til muna á sjúkrahúsum og því verður þeim læknismeðförðum sem mögulega geta beðið frestað. Kui me peaksime tegelema ainult nende ravijuhtidega, mis esinevad vaktsineeritutel, meil oleks tavapärane rahulik töörütm. Me saaks nende haigetega rahulikult oma tavas rutiinis hakkama. Ástandið í Rúmeníu hefur hrað vestnað og hafa mest tæplega 19.000 greinst þar á einum degi. Nú grímuskylda bæði innan og utan dyra og óbólusett fólk í útgöngubanni á næturna. Și găsim foarte greu un loc în spital. Mult mai multe internări, aproximativ dublu comparativ cu externările pe care le facem zilnic. Þá staðan í Rússlandi ekki að skána og þar stefnir enn í vestu bylgjuna hinga til. Nýjar ráðstafanir tóku gildi í dag í Moskvu. Fólk yfir 60 á að halda sig heima næstu 4 mánuðina. Hert á bólusetningaskyldu og fleiri þurfa að vinna heima. Не вакцинировались. Я вот сейчас прямо очень себя это ругаю. Я вам теперь неделю на аппарате. Не могу никак восстановиться. Heimsþing Alþjóða jarðhitasambandsins fer nú fram í Hörpu. Þetta stærsti viðburður sinnar tegundar. Og í Hörpu Ólöf Rún Skúladóttir fréttamaður stödd. Hvorki meira en ég minna en 2000 manns frá 100 löndum taka þátt í þessu heimsþingi. Þar af eru 900 fjarfundabúnað en 1100 á Íslandi. Bjarni Pálsson formaður skipulagsnefndar heimsþingsins. Hvaða þýðingu hefur það að þetta heimsþing fer fram hér á landi? Þetta náttúrulega fyrst og fremst gríðarleg viðurkenning fyrir okkar Íslendinga að fá að halda þetta stóra þing fyrir
okkar starf, okkar löngu reynslu hér á Íslandi og fjölbreyttu nýtingu er þetta, en einnig varðandi okkar samstarf og víðtæka samstarf á alþjóðavísu. Við svona tökum því sem sjálfsögðum hlut að hafa jarðhitan og jarðvarman, hvaða máli skiptir okkar framlaga á vettvangi þjóðana? Já, við höfum verið mjög lánsum með okkar auðlindir og höfum getað nýtt þar með mjög góðum hætti í langa tíð. En nú lönd sem að eiga ekki jafn auðvelt með að nálgast þar eru að leita til okkar varandi aðstoð við lausnir til þess að nýta jarðhitan í þeirra löndum. Kærar þakki fyrir þetta, Bjarni. En forseti alþjóða jarðhitasambandsins segir gífurlega mikilvægt að hittast eins og þau eru að gera hér og tala um nýjustu tækni og vísindi í þessum geira. Heimsþingi jarðhitageiranum snýst meir en aðeins það að vísindamenn komi saman. Mikilvægi viðburða sem þessa er ekki síður að samfélög heims deili upplýsingum og hugmyndum sem verða svo að veruleika þjóðum til heilla. Nýjar aðferðir við nýtingu jarðvarma og þvíumlíkt að sögn forseta alþjóða jarðhitasambandsins. Innovation is really important for us and sharing our projects around the world. So we have like Carbfix here in Iceland, which is a really interesting world leading carbon sequestration project that we are envious of all around the world. And so we want to see more of those projects out in our countries and locations around the world. And this is the place where we learn about them and we connect and expand. Ísland í fararbroddi jarðhitageiranum að sögn Andreu. Heimsbyggðin geti margt af okkur lært. In our community, Iceland are world leaders in direct use and using geothermal in a economically viable way. And you know, they're renowned in our community and held up as leaders. Ákveðið hefur verið að halda næsta heimsþing eftir 3 ár en ekki 5 og verður það í Peking í Kína. Because the world is moving so fast and sustainability and environmental, you know, decarbonization is such a pressing problem for the world, and geothermal can offer solutions that are more than just electricity generation. We can offer solutions to some of the world's biggest problems, such as access to water, decarbonizing manufacturing of goods, lifting people out of poverty. And these sort of solutions are needed for us to think about how we're all going to live in the future. Herinn í Súdan hefur nú sett fjölda ráðherra í stofufangelsi og leist upp ríkisstjórnina. Sérfræðingur hjá Norður Afríkustofnuninni segir að herinn þurfi að vera við völd, annars verð hann gerður ábyrgur fyrir grimmdarverkum fyrri stjórnar. Spenna hefur farið vaxandi innan stjórnkerfi Súdan undanfarnar vikur, en í starfstjórninni sem hefur setið í 2 ár eru fulltrúar bæði hersins og óbreyttra borgara. Stuðningsmenn hersins kröfðust þessu miðjan mánuðin að herinn fengi öll völd í landinu, en óbreyttir borgarar svöruðu með eigin mótmælum. Í gær hnefti herinn svo í stofufangelsi þá óbreyttu borgarar sem sitja í ríkisstjórninni. Þar á meðal Abdalla Hamdok forsætisráðherra. Neyðar ástandi var lýst yfir og ríkisstjórnin leyst upp. ونتخذ الخطوات التي تحفظ مسار ثورة ديسمبر المجيدة حتى بلوغ أهدافها النهائية في الوصول لدولة مدنية كاملة عبر انتخابات حرة ونزيهة. Þjóðarleiðtogar hafa hver af öðrum krafist þess að ráðherrarnir verði látnir lausir. Sérfræðingur hjá Norður Afríkustofnuninni í Uppsala segir herinn ekki vilja afsala sér völdum. Meðal annars vegna eigin þáttar í þjóðarmorði stjórnar Ómars al-Bashírs sem ríkti með harðri hendi í 30 ár. So if they lose power, they might end up in some kind of legal accountability that they have to be accountable to what they have done. So the only insurance they have is to stay in power. Fjöldi fólks mótmælti valdaráninu en hermenn svöruðu þeim með því að skjóta á fólk og hefur tugur manna særst. Bereketab segir herinn ekki geta ríkt í landinu einan til lengdar. Sudan is highly dependent on aid and external support. And that support also will not come forward if the military is going to take power. So they might be planning to bring in another civilian government. Byrjum á þessu aftur. Verðlauna kötturinn Pontus, hann var á dögunum valinn fallegasti köttur landsins. Hann á ekki langt að sækja fegurinn að því bæði blóðmóðir og eigendur hafa sópað þessi verðlaunum í svipuðum keppnum í gegnum árin. Hann talar mjög mikið, hress og skemmtilegur,
leikur í honum og svolítið frekur. Já, hann er svolítið frekur og ánægður með sig hann Pontus, enda má hann vera það. Því fyrir í þessum mánuði stóð hann uppi sem sigurvegari eins konar fegurðarsamkeppni og sigraði í flokki geldinga og haustsýningu Kattaræktarfélags Íslands. Og þetta er í rauninni, já, hreinatakis og líka húsketti sem keppa þarna og þetta er skipt í flokka. Og svo þarf hver tegund að uppfylla alls konar höfulag og skrokkurinn og feldurinn og eyrun þurfa að vera rétt staðsett og nefið alls saman. Út af það gengur þetta svolítið. Hefur þú fekk hann einhverja sérstaka meðhöndlun eftir að hann kom heim með titilinn? Nei. Ég var það ekki gastar ekki rækjur. Pontus á ekki langt að sækja fegurðina því móðir hans, Leila, sem búsett í Svíþjóð, hefur sigrað hverja fegurðarsamkeppnina á fætur annari þar í landi. Og svo eru það eigendundir, en þau hafa öll þrjú unnið til verðlauna í vaxtaræktarkeppnum. En þið hafið ekki þá verið að gefa honum einhver trix um svona hvernig hann ætti að bera sig svona fyrir þegar hann færi á stóra sviðið? Já, aðalega svona já, að sýna sitt besta, vera ljúfur og góður fyrir dómaran, þá kennist hann sér langt sko. Já, greinilega, hann komið til leik. Já, segðu, alls vel með þetta. Og þá að veðri, það hvessir og þykknar upp þegar líður á morgundaginn, þá fyrst sunnanlands og hefur Veðurstofan gefið út gular hvassviðrisviðvaranir fyrir suður og suðausturland og taka þær gildi undir hádegi á morgun. Beinast viðvaranir sérstaklega kröftugum vindi og kviðum undir Eyjafjöllum og í Öræfum. Jafnframt er varað við hríðarveðri á hálendinu. En það Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer betur yfir þessi mál að loknum íþróttafréttum sem að Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Íslenska kvennalandsliði fótbolta vonast til að bjóða til markaveislu gegn Kýpur annað kvöld. Landsliðsþjálfarinn nálgast leikinn þó af virðingu. Toppbaráttan í úrvalsdeild kvenna í körfubolta æsispennandi eftir leiki gærkvöldsins. Íslandsmeistarar Vals eru á mikilli siglingu í úrvalsdeild karla í handbolta og hafa ekki enntapað leik í vetur. Og Óli Gunnar Solskjær, knattspyrnustjóri Manchester United, hefur fulla trú á því að hann sé á réttri leið með liðið þrátt fyrir úrslitin í síðustu leikjum. Íþróttir hér eftir fréttir. Þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Taka þar byrlunamálum af meiri alvöru að mati Stígamót og baráttuhópsins Öfga. Dæmi eru að ekki fái sjúkrabíll þegar eftir því kallað og erfitt getur reynst að fá blóðprufur til að staðfesta byrlun og ástandið skrifað á eigin neyslu. Forsætisráðherra segir Alþingi ekki verða sett fyrir en undirbúningskjörbréfa nefnd hafi lokið störfum, afar ólíklegt síðan í ríkisstjórn verði kynnt fyrir þann tíma. Viðræður formanna flokkana gangi vel. Sóttvarna yfirvöld í Bandaríkjunum og Evrópu íhuga bólusetja ung börn við kórónuveirunni og sóttvarnalæknir segir að staðan verði metin hér á landi. 60 og eldri býðst nú þriðja sprautan. Gripið hefur verið til hardara takmarkana víða í Austur-Evrópu vegna fjölgunar COVID-smita. Heilbrigðiskerfið í Rúmeníu komið að þolmörkum og fólk yfir 60 í Moskvu beðið að halda sig heima í 4 mánuði. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verið sæl.